Još mjesec i pol dana salame, paštete, bagete, hlebovi, majonezi. Onda odem bate kući lagano. Jagnje, kokoške, bifovi, mifovi. Znači da bude sve u fullu. Uzmem neki rentakar, lažem neke žene da je to auto moje. Izvedim tamo neke male kao ja sam neki bogataš, ja sam ovo, ja sam ono. Polako samo, još mjesec i pol dana, ako Bog da.